Hello, good morning sa tanan. Mayad nga adlaw kanatun nga tanan. Kamusta run kamo dyan? Kadya maraha liwan kita. Kahapon, nag-agto ako sa may tindahan, tapos kara nakakita ako ka kamote kahoy. Ginaisip ko kung ano gid ang akun lutuon. So, naisipan ko nga mahimo kang cassava cake para pangmerienda karon. Nadumduman ko kang una nga sang high school. Wara pa ti oven, naga-bake lang namun sa may ano, sa may eskwelahan bala, sa home economics ra haw. Ti kadya kuon ko may oven man, kuon ko, maraha ta bala, kuon ko, hay daw na-miss ko run ang magkaun man kang cassava cake, buhay run gid ako kara wara kakaun. Ti dali, maagto ta sa kusina, hay maano ta. Pakita ko kaninyo ang mga ingredients, hay maraha run kita. Butang natun ang gata, no? Evap. Amo dya ang mga ingredients natun sa atun nga cassava cake. Amo run dya ang ginadyad nga kamote kahoy, 2 ka pounds. Tapos, ang cheese, gamay lang, hay pang-toppings lang man. Tapos, gata, 1 1/4 cup. Darwa ka itlog, 1 ka kutsara nga butter, 1 1/4 nga cup nga condense, kag 1 1/4 cup nga evap. Tapos, 1/4 gali nga ano, 1/4 sugar. Ukon puti man inyong gamitun, ukon nga pula. Pero may puti man kami dya. So, 1/4 lang nga asukal. Ti, amo dya atun nga ingredients tanan. Ipug-an ta anay ang kamote kahoy, kag isamuon tanan dya. Ibutang ko lang tanan, no? Ang gata, itlog, darwa ka egg white ang akun nga itlog ginbutang. Kag sangka egg yolk, kay ang sangka egg yolk i-save para karon sa toppings. Tapos, asukal nga 1/4, kag ang 1 cup nga evap, kag 1 cup nga condense. Tapos, ang pinuga nang kadya, ginbutang ko sa cup kag ipa-ano bala, lugdangun. Tapos kara, itablug ko tana ang tubig, ang linugdang na, ginhalo ko man rugya. Dya run kadya, ginhalo ko run tanan-tanan, ibutang run dya natun sa dish, sa ano, sa baking pan gali. Ti amo run dya, o. Ginhalo ko run dya tanan-tanan ang ano, ingredients na. Ang 1 cup nga evap, 1 cup nga condense, 1/4 nga sukal, 1 ka kutsara nga butter. Kag ang atun nga ano, ang itlog gali, darwa ka nga egg white nga itlog, kag ang yolk nga ya, gin-save ko para karon sa toppings na. Ti, Amo run dya, oh. Kag butter nga sangka kutsara, butang ko run. Kag asukar. Ti na, butangan ko run man dya ka mantika ang baking pan nga dya. Ibutang run natun, kag i-bake. Ma-preheat run nakun ang ano, ang oven sa 375 ka 10 minutes. Ti i-bake natun dya kang ano, 40 minutes. Tapos, bul-un natun, kag ibutang ang toppings na, kag i-reheat, i-ano liwan kang 20 minutes, kag ibutang ang toppings, kag ibutang gali. I-bake natun dya kang ano, kang 375 for 50 minutes. After 50 minutes, bul-un natun kag ibutang ang toppings na, kag ibalik liwan rugya kang 20 minutes. After 20 minutes, bul-un liwan natun, kag tapos ibutang ang cheese. Kag i-bake liwan ka 10 minutes. Tapos, para mag-ano bala ho, para mag-brown-brown siya. Kag amo run ra. Maraha run dya. Bul-un ta run kag ibutang sa ano ta. Amo run dya atun nga pang-topping, gin-ano ko run, ginhalo ko run. Sambilog nga egg yolk, 1/4 nga condensed, kag ang 1/4 cup condensed, 1/4 cup nga ano, gata. So, hulatun ta anay mag-firm ang atun nga cassava cake nga gina-bake, kag mga ano ra, 50 minutes. Kag bul-un, kag i-ano, isampaw ya, kag ibalik. Amo run dya ang atun nga cassava cake. Ibutang ta run ang toppings kadya. Kag ibalik liwan. Testingan ta anay. Raha run man. So, ibalik natun ya kang 15 to 20 minutes. Para mag-ano siya ba, mag-custard na siya. Ano ang tawag ra? Mag-caramelize bala ra ho. Amo run dya tsura niya, oh. Kang after 20 minutes, butangan natun kang cheese. Kag ibalik liwan to kang 10 minutes. Amo run dya ang atun nga finished product. Diba? Nami tsura niya. Diba? Bahawon na anay natun dya, karon maabot si Lolo. Meriendahun natun. Tirawan natun kon namit man dya ang atun nga ginhimo. Amo run dya atun nga cassava cake. Hiwaon run natun, maramig run man siya. Okay. Tan-awan ta run lang anay. Sobra sa atun nga ano. Namit. Ti amo run dya tanan ang nahimo natun kang cassava cake nga to. Ti kon nagustuhan nyo dya, ang palihog ko nga subscribe, like, kag share, kag comment man eh. Kon nagustuhan nyo kay manami man siya. Kita pa ninyo. Mura ano niya, supak niya. Ti, duro gid nga salamat sa tanan-tanan. Sa sunod liwan. Okay, bye-bye. Thank you.